Khumulwngni Khumpui Academy Nursery by KG1 rogo busano admission rela bagi wan chugui tongnai roni bagi koktuma saklaika Khumpui Academy ni tangphang basaka talang talni nokha salwani sal phasalo Khumpui Academy ni Nursery by KG1 rogo admission ngnai roni bagi kaisa lottery khlai jangnai azarawo beba charaini buma bupha ngnai rok manjanani bagi bokoika tei koika Khumpui Academy boys by girls hostel tongnai Rokno bo utalni talang talni nokha salchiba eba salchidok ni bisingo eba kheba 15 to 16 April bisingo oboni sagangno jani jani hostel bo phai admission ngnani bagi bokoika dumungno phaiya hanke tei re-admission bo la phaiya hanke tei porilia rewan sugnai hani saklaika Khumpui Academy ni tangphang kanadi Wngnai tongo Tripuri Khorang khana sini Khumpui ni lottery yawnani thangai tongo Nursery tei KG1 Nursery wo जों 3 jon atlangnai sini rules ni mote tei KG1 a जों 60 jon atlangnai engke abno tei lottery yawnai sara baratao joto guardian rokno hain hai koipiro miabo जों Khamburikha bazaro haipano je khnaya rokni bagui hachal rokni bagui hain hai sapiro khana sara baratao 5 tarik April Khumpui Academy wo Nursery by KG1 admission ni bagui lottery yawnai tei kaisa hangkai Khumpui hostel o tongnai rok sini cherai rok boys and girls borokno ang saklaina nayo 16 tarik ni yak ulo phaigangkai bongni seat automatic cancel ongnai 16 tarik ni bisingo norok hostel o phaibai di jotono जों jotono saimano government holiday kwrui exam paimani bagui salsa salnai relax khlainani bagui nogo thangmani tabo borok mas klai tongkha re-admission bo ongjagya hostel bo phaiya hostel khorang khorok tamsi tongo aboni bagui norok 15 tarik 16 tarik bisingo re-admission khlaidi tai hostel phaidi 15 ba 16 tarik bisingo norok hostel phaiya school phaiangkai जों businai norok tai porelai au school जों kwbangma candidate tongo sini hostel nainai rok borokno जों dai mari sinai abono saklaimung joto guardian rok norok kam khna baidi tai joto lukurokno koyo nongni para ganda gindi rogo cherai rok Khumpui hostel tongkhangkai ri roh baidi dakti thandi hinai holiday abo kwrui nini bondo tonda abo alada byapar ulo ongnai nung hostel phaigradi tai re-admission khlai phaigradi school aboni bagai belai somoisa ang tongkha cherai rok phaiani bagai obono saklainai nayo asuk sawino ang haina hai joto no khulumka Hambai.